Balak ahat uɣeɣ-tent-id i waẓra. Ḥeqq urgaɣ yiwet targit seg dinna. Ig Ṛebbi d lxir. Am akken ruḥeɣ ɣer restaurant-agi. Qqimeɣ deg restaurant. Qqimeɣ deg restaurant-agi, teččaɣ spaghetti. Après llan akk aṭas n lɣaci. Allah ibarek. Nniɣ-as i win efk-iyi-d ameṛsum n sauté. Tefkiḍ-as akk wigad n sauté. Sauté-as akk. Nniɣ-as ḥemmleɣ mi ara ččeɣ, ad waliɣ medden akk tetten am nekk. C'est un plaisir. Après ttxaẓren-iyi-d akk, qqaren-iyi-d: "Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, c'est très gentil, c'est magnifique." Qqareɣ-as: "Bon appétit", ɣas sans pitié, c'est un plaisir. Après nniɣ-as efk-iyi-d taqerɛet n kuka, tefkiḍ-as akk taqerɛet n kuka. Ḥnin wul-ik. Nniɣ-as ḥemmleɣ ma sweɣ kuka, ad waliɣ akk medden tessen kuka. C'est un plaisir. Allah ibarek. Après nniɣ-as xdem-iyi la facture, txedmeḍ-asen akk la facture. Ḥemmleɣ ma xellṣeɣ, ad waliɣ akk medden ttxelliṣen am nekk, c'est un plaisir. Aql-i d imɣi. Safi ččan sɣur-sen. Ad d-iniɣ lukan ur d-gireɣ ara targit, ad wteɣ. Iḥun Ṛebbi d targit mačči d ṣṣeḥ. Yezmer ad teffeɣ d ṣṣeḥ, qqaren-ak tirga tetteffeɣ. Ha. Tirga tetteffeɣ, tirga mxalfa. Ha? Ay, ugadeɣ ad k-ǧǧan neɣ ad txellṣeḍ gar ifassen-nsen. Ur ttxelliṣeɣ ara. Tura lukan texdimeḍ cwiṭ am nekni am medden. Nejmeɛ. Inɣa-yaɣ lḥif, inɣa-yaɣ wulac, inɣa-yaɣ wurrif, inɣa-yaɣ ssqeḍ ɣer medden. Ad tesɛu cwiṭ, ig Ṛebbi ma hwi-yas d taberwiṭ. Taberwiṭ teshel, attan teččur, deffir uxxam attan teččur d leɣbar, ruḥ awi-tt. Taddi. Tenniḍ ig Ṛebbi taberwiṭ, taberwiṭ tella teččur d leɣbar. Lmeɛna n wawal. Lmeɛna n wawal, i k-fkiɣ-am-t direct, d awal sec yeččur.